lak zawh mana Pasian in hong maisak hi lo a, Pasian in i mawhna hong laksak a, a tapa Jesu na suan khin zo ahih manin i kipulak kei phial zongin Pasian in a ta Jesu hang hong maisak hi zaw hi. Amen. Tua i tel loh phamawh ci kei ve. A nak lungdam huai dan. Tua ahih mana maw kei bangin i cia gen kei ve. Na pianthak khit teh nak pianthak lo liangin na teci na pan ciangin zong na nuntakna a beisa huna na nuntakna khempeuh pulak kei mai un. Ka cihnopna Pasian mah bel pulak dih e. Mawhmaina zong thuk dih ngen dih e. Ahi hang hih tengah teci pangin mipi mai-ah kei ka pianthak ma-in ka nuntakna a beisa hunte tua bang tua bangin tua nu tawh zong a na lumkhawm ing, tua danin om ing cihte pen pulak kul lo. A hang bel Pasian in hun a beisa huna i mawhna khempeuh a pulak dingin hong sam loin a tapa Jesu hang hong maisak hi zaw hi. Amen. Tua mahmah nang lungdam huai hi ven. Hih ka genna a hang kong gen dih a, khua khat a kem khat va nei. Pasal khat pen hong piangthakin nak lawp lua hi ta. Sia aw, thugenna man khit ciangin ken ka teci hong pang ding. Amah zi zong nei zong ta zong nih nei ta. Ahih leh mi piangthak teci pang ut ahih ciang a piak loh phamawh cin ka piak leh kei ka tangval lai-in tua munah tua nu tawh a kiteng het lo ka hih hangun nih vei thum vei ta bang nupa mawhna na bawl khin ung, tua khempeuh zong Pasian in Jesu hanga maisak ahih manin nuam lua ing ci. A zi na nuam khol het lo hi. Ehei, nang pa tua dan na hih leh bel hong kitenpih kei ning ei cin a zi biakinn pan pusuak lian. Tua zong delzui in zan nai 2 nai 3 tan counseling ka bawl uh hi ven. Ama kiangah ka gen bel piangthak ve te aw, nuam veng aw, ahih hang tua tan gen kei lecin kisamsa kei lua ing. Pasian in a maisak leh a hun zo hi ta hi. Pasian in a maisak ding thupi ei mate. Tua ahih maninah hih tengah ahih takin na ngaihsun kik leucin tua a neu 6 kong simna ah Topa in eite khempeuh mawhnate Jesu tungah suan khin zo hi. Amen. Tua mahmah a lungdam huai hi. Ken gupkhiatna ka zon lai ka mawhna khempeuh ngaihsunsun in, ngaihsunsun in, a tawpna mawhna tam mahmah ta ka cih ciah Topa aw, ka mawhna khempeuh tawh na mai kong pai hong maisak in cin Pasian kiangah mawhmaina thu a na ngen kei ve. Ahi hang Lai Siangtho ka tel kik ciah kei mawhmaina dinga thu ka nget ma pekin Pasian in a tapa ka mawhna khempeuh na suan khin ta hi zaw hi. Amen. Tua pen a lungdam huai mahmah hi zaw hi. Tua thu a tel mite a dia, oh, gupkhiatna i cih lian pen Pasian in kei i pian ma, kei i suah ma pekin a ta Jesu tawh hong gum khin zo ta hi cih i tel ding thupi hi. Amen. Ahi hang i telna tan bek a hun lo a, i tel thu pen i lungsim takpi tawh i san ding kisam hi. Amen. Tua sang zo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia hen. I san zawh ding thupi hi. Tua ahih manin thu kong gen dinga, gupkhiatna thu kong gen suk dinga, ka gen lailai, ka gen thu ka gen lai lianin na telsiam le zong na lungsim tawngah, ei, Jesu ka gumpa in ken zong hong sang in cin thupukna decision a na bawl lo, tua na decide laitak Pasian ta na suah laitak hi zaw hi. Tua ahih maninah, eno, tua decision na bawl laitak Pasian ta na hi a, ahi hang a zawhna a manna lianah siapa in tua decision a bawl khinsate a dia thungetsakna hong nei ut ding ka hih manun a mailamah hong sapkhiak hun zong om kha lai ding hi. Tua ahih manin tua telsiam ngei dingin Topa in i vekpi in thupha hong pia hen. Late a lian 22na, hih thu na sim kha ngei uh tam? Jesu mahmah in a thuakna, na mawhna khempeuh a puak laitakin a gimna thu amah mah in a gen. Sam, Late a atpa kiangah a atsak thu ahi hi. I zong hong simkhia lai ning. Damdamin kong gen dinga, tuni bel, Topa in Kha Siangtho in na sem ngiat ding ahih maninah a hun ma a zo cih om lo ngiat dinah aw. Tua danin ngaihsun ni ei. Late a lian 22, a neu 14 pan 19. A English a en theiten na et ut uh leh phamawh lo. Phone pen, eno, Lai Siangtho na sim nop leh na phone zang leh lo phamawh lo. Ahi hang na kimawl kei peuh leteh game bel phal lo. Hih hong sim ning ei. Tui bangin kei hong kibuakhia a, ka guh ka tang khempeuh kilawimang khin hi. Na ngaihsutna khempeuh hih Lai Siangtho sungah hong sungkhia dih bawk, khangnote. Eno, Late a atpa in tua danin Jesu thuak hi ci a at hi lo, Jesu mahmah in ama kam tektek tawh a gen thu hi ve hi. Ka, ka, ka ci ve. Late a atpa i gelh leh amah, amah cih khawng in at kha dia, ahi hangin Jesu mahmah in tui bangin kei, amah ci lo hi. Tui bangin kei hong kibuakhia a, ka guh ka tang khempeuh kilawimang khin. Tua singlamteh a puak laitakin nakpi taka gimna, hamsatna khempeuh a tung a tung ahih manin ka guh khempeuh zong a kilawimang khin hi, ci ta zen ei Jesu. A mawk gen hi lo hi, Lai Siangtho in gen takpi hi. Ka lungtang khuainun banga ka awm sungah tui suak hi. Ka thahatna leibel phel bangin keu a, ka lei zong toncip ta hi. Hih na ngaihsun thak dia leh, ka lei toncip, dehydration. Gimna khempeuh a tungah kingai manin a lei khempeuh toncip. Bangmah thu a gen zo dih hi lo. Hamsat tuak peuhmah ei. A dik a manna thu zong a gen thei dih kiuhkeuh hi lo a, tua zah dongah na thuak. Nangmah in sihna leivui sungah kei nong koih hi. Ka kimah uite om a, siatna bawl mihon khat in kei hong umcih uh hi. Ka khut ka khete sunlet zo uh hi. Eno, a khut a khete zong kisun takpi ahihna amah mah in pulak ei. Thugen khat in, speaker khat maimai in a pulak hi kei, Jesu mahmah in, ka khut ka khete zong kivut zo hi, kisun takpi hi. 17 ah, ka guh khempeuh ka sim thei hi. Ta zen ni ka ngaihsut ciah. Jesu gimna a kipiak laitakin amah guak tangpi ahi ve, puan khat peuhmah zong a silh hi lo hi ven. Drawing siamten Jesu man a suaih uh ciangin puan khat tawh, eno, puan khat tawh hih teng khuh lel uh, ahi hang a taktakin Jesu in puan khat zong a silh vet lo hi. A zep laitakun, den cia video a pai khak leh cinin, Zippo a kicite, amah a zep uh cia puan khat zong silh lo ahi cia, tua a sik, a kui, a kawite pen a taksa lutin a kaihkhiak ciang a taksa tampi tak lengdok. Tua ahih mana 17na bang gen ei hiam i cih leh, ka guh khempeuh ka sim thei ci ta zen hi. 18 ah, amaute in ka puante hawm uh a, ka puan a hawm nadingun lai ai a san uh hi. Ken bang i cia ngaihsun kei ve. A puan khempeuh, a puan silh khempeuh zong deih loin ai san in a kua tang kha tam ci. A tang kha penpen zong a kamsia hi lailai dih. Ahi hang telsiam hi leuh, na ngaihsun dih ua. Telsiam hi leuh, kum 12 a si a pai den nu in a puan mong bek a khoih leh zong dam hi ei. Topa minthang ta hen. Kum 12 a cina nu in a puan neuno khat a khoih leh dam ahih leh, tua Jesu i upna in tawntung nuntakna hong pia zo takpi hi. Amen. Hong nak piak zawh lo zen hi. Tua ciangin ka hong koih ding a, tua khit teh Johan, John chapter number 1, verse 1, 11, 12, 13. Kon sim lai ding aw. John. A Tedim pau a i sim ciang Johan khawng kici mawk in. Pawlkhat nuam lo ka sak, mi min va laih i cihte nuamsa lo hi ngei. John in Johan khawng ci mawk in, na min hong kilaihsak le ki-ut khol lo dih hi ei. Peter Zuh khawng kici mawk in, amah mi min na khel loh dih uh thupi sa ing. Tua pen Kawlpau khawng tawh i laih tuahtuah ahih hang mana a min tua dan hong hi kha hi kon ci dih a. John bel a omna mun tel sam lo dia maw, khangnote khawmpi a pai theite a din. Nung khat, mun khat kem ka neihna bang uah, Lai Siangtho mun khat zongsak lianin tua ka zonsakna pen gamlak vakna. Gamlak Vakna a lian 14 a neu 9 hong sim o, a mu masa sa in ka cih leh khat pan nang muh loh lua ahih manin sia kei Lai Siangtho a Gamlak Vakna om kei e ci. Ka va zonsak leh nak om lua. Tua khit ciang i ciang hong ci lailai. A vekpi in Genesis hisak leu cin a zon awl dih hi ei hong ci lailai. A vekpi a Genesis cih bang hi thei mawk lo hi ei. A atte min zong i tuansak lo phamawh hi. Tua dan pian kong cih kei leh na ihmut hong suak kha dih ka lauh mana tua kong gen masak hi. Nupi khat a ngatna lam a et a muhna khempeuh lungkim cih om ngei vet lo. A phun den khat om e. I phun kha leh i phun nadih tam tektek hi ei na ci uh na. Zana, eno, zan khua mial mahmah ci leng zana tunglam a ngat toh pak leh aksi tampi tak khat mu in tua zahzah zong kisamsa keng ci dihdih lai teh. Nak gil lo hi ven. Tua zahzah kisamsa keng ci. Tuate pen i thugen dih nak nop lua, ka gen nop tam lua ahih manin ah a nui khempeuh in limtak na ngai dih uh ka dihna hi. Johan, kon ci dih ken zong Johan. John chapter 1 verse 1 kon sim dih aw. A kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. Nang nop ei hi. Bang a genna hiam cih den ciangah hong gen cian dih ka hi hi. Khatvei kong sim kik, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. 11na ah, a neu 11na ah, a khua le a tui-ah va pai a, ahi zongin a khuapih a tuipihte in amah thugen na ngai lo hi. Nang nat dih ven. USA ah kum 20 bang om ta. Nang bang kiphasak pianin kei American ci pianin inn lam na suahna mun nong pai thu nong gel leh hong ngaihkhiaksak kei leu bel nang nat dih ven. Jesu tua dan lian hi. A neu 12, tua bang hi ta se leh amah thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina, nute pate sung pan suahna tawh hi loin Pasian sung pan suahna ahi hi. Pasian a kammal neipa in i vekpi a dingin thupha hong pia kim ta hen. Hih thu ka hong gen cet ding thu ahi a, kei zong ka gengen thu gupkhiatna ka gen ciang kei zong nuam a sa mahmah, mi khempeuh zong nuam a sa mah hi vaw. En dih aw, hih teng en leu cin a manah na pianthak ding ahi. A English ah na en leh, "You must be born again." Piangthak aw cih lel dih hi dih hi lo hi. Na pianthak loh phamawh. Hih thu i tel dingin kisamsa lua ing. A diakdiakin tu khangno khawmpi a pai theite ciangciang bel Khristian mah hi ve. Tapidaw mah hi ve. Ahi hang a min mai, a min tan bek tawh Khristian na in vantung gam hong lutsak zo lo hi cih i tel ding thu hi. Tua ahih manin en a le, you must be born again. Gupkhiatna a kici lian pen a takpi mah na tel a, nuai na tel pen na san kei leh vantung gam na tun nading thu om lo limlim. A siangsiang in hong gen ning ei in. Khawmpi pai in, ahih kei leh i lamlam phial zongin, i taitai phial zongin ah, en aw, gupkhiatna a man lian i san kei leh, ngai aw, i Khristian hihna in pen vantung gam hong tun nai dek sai lo hi. Tua ahih manin gupkhiatna pen sang dih, tua i san khit ciang a tai theite tai dih, a diang theite diang lel dih, sang limlim phot dih. Tua kisam hi ei. Kei bangin i cin ngaihsun veng aw. Mi a tua dan, a tua dan a, a lam om a tua ci, tua ci cihte sang gupkhiatna sang limlim phot leh a khit ciang a bel ei va gen phak hi lo hi. Pasian le Kha Siangtho tawh amau kikal thu hi ta. Ahi a, a masa gupkhiatna kici i tel loh phamawh thu hi. Tua ahih manin ah, en aw, zan a zong kong gen khit ah, hih a man a na et uh leh ni khat ni ciangin mi khempeuh, Mangmuhna a lian 20na na et suk uh leh, a neu 11 sung na et uh leh, mi khempeuh a neu a lian, great or small, ci ve, English a na et uh leh. I President pau Donald Trump ahi zongin, homeless khat ahi zongin, mi khempeuh Pasian mai-ah ni khat ni ciangah i din loh phamawh. Tua ni ciangin en aw, i tengah gupkhiatna a ngah mite i min a kigelhna uh munah na min a om mah hiam ci-in hong kisit dih hi. A takpi ni cin khat kong dong dih, no le no na na kingaihsut nading un. Kei tua kum, tua mun, tua lai hun lianah nuntak tawntungna laibu sungah ka min ki-at khin zo hi, cih na tel takpi hia? Kem khatah papi khat tua danah ka dot lian leh nak tel lua ing ci. Koici tel na hiam ka cih leh, tua Pasian taklamah laibu sungah serial number thumna. Nak tel lua ing ci, ken um lo kik. A serial number tantan bel hong theisak kei lel ve aw. A hang bang ci dan hiam ka cih leh, tua ka kem neihna uh ah a piangthakte lakah amah a thumna ahih ciangah serial number thumna ci. Hoih veve. A hang tu zingsang in ah, en aw, khangnote khempeuh kei tel in ah i kisittel nading, nuntak tawntungna laibu sungah ka min ki-at khin zo hi cih na tel takpi hiam? Koi-ah? When? Where? How? Khatvei kong gen kik. Mi gupkhiatna a ngah takpite kitel uh hi ei. Hih thu pen maw, leitung na nuntak sungah na tel dingah a kisam pha mahmah thu ahi aw. Inn na neina cihte sangin gupkhiatna bang hun a ngah na hiam cih kitel zaw aw. Bang degree ngah na hiam cihte sangin zong, koi mun lianah bang hunin gupkhiatna ngah takpi na hiam cih na tel loh phamawh. Tua hong gengen leng zong maw, gupkhiatna a ngah khinsate nak buai loh duh hi ven, nak tel tektek lai duh hi. A hang na tel kei le bel buai tektek ni ci ei. Tua ahih manin ah, hih mun lianah Pasian kiang na tun ciang na min nuntak tawntungna laibu sungah a ki-at takpi hiam? Etsak nading alphabetical order dan a hong kigelh ding bang hi leh, en aw, alphabetical order dan a hong kigelh ding leh, nang bang, kei bang, ka min a kipatna lian pen D, Dam Khaw Thang ahih ciangah. Ahih leh serial number 1, David. Kei a bang Dam ahih ciangah a mailam a om deuh um. David om in, Daniel om in, aw, Ding om in, Dam om kei vaw. Hong kici leh nak nawngkai dih dan. Khatvei hong en kik thak sin aw. Tua laibu sungah a min a kimu lote peuhmah hell sungah kipai dih hi, ci ta lailai. Tua ahih manin gupkhiatna na ngah na tel mah hiam? Na tel leh gupkhiatna thu kong gen ciang na tel tektek ding a, na tel kei le bel tu zingsangah gupkhiatna hih dan hi cih hong gen dek ka hih manin a telsiam dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua ahih manin en aw le, i cihna ban en leuleu leng. A lian mahmah Pasian gupkhiatna hih Lai Siangtho i vekpi in simkhawm ni ei maw? Khat, nih, thum. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding uh Pasian in deih hi. Nak nop ka sak dah. Pasian in hih pan gupkhiatna ngah dih hi nun, ngah lo dih hi, ngah dih hi, ngah lo dih cihte om peuhmah lo. En aw. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin a hotkhiatna thuman uh mi khempeuh in a theihkim dih uh Pasian in deih hi. Amen. Nang nop ei. En aw. Gupkhiatna i ngah nadingin maw, na gupkhiatna thuman in bang hi hiam cih na theih dih thu om hi. Tua thu hong gen dih ka hi a, ahi hangin theihna tan bekah gupkhiatna hi lo a, tua na theih thu pen Kha Siangtho in na nuntakna sungah na semin nang a a hong hihsak Kha Siangtho hong lawn kisam ahih manin tua dingin thu a na ngen tek dingin Topa min tawh kong ngen hi. I siate zongin, kei kai zongin, kote in kong lamlah theih uh pen gupkhiatna thu hi hi cih tan hong lak thei in, ahi hang tua kei a hi cih lianna pen Kha Siangtho in na nuntakna sungah a hong lawn kei leh kitel tuan lo hi. Tua ahih man Kha Siangtho nasep zong kisam pah mahmah. Ko i hong theihpih, ko i hong gen theihna tan bel na bil tanah hong zasakin head knowledge Na khuak i theihna tan bek hong tun zo in, ai ang kei a hi takpi a cih theihna pen Kha Siangtho nasep ahih manin, Kha Siangtho aw, ka nuntakna sungah hih gupkhiatna thu a telsiam dingin thu hong gen in a ci dingin Topa minin kong ngen hi. Tua khitteh en a le hiah, a banah en leuleu leng. Hih na et uh leh, hih mihing dan i ngaihsun i la khat pen Pasian dan tuan lecin, pai kei lian ei. Nawngkai ei. Tua pen ka bawl dan lianah mihing le Pasian kah hong kikhen dingin a laitakah mawhna ka koih hi in, a video tawh hong pai thei lo in, a gen dih dan thei tuan kei mah ing. Eno, mihing le Pasian kalah a laitakah mawhna om ahih manin, tua mawhna in Pasian tawh mihingte innkuan khat hong hisak thei lo. I telsiam nadingin tua dan hong gen ziau ning. Ahih leh mawhna kici pen na nuntakna ah na suahpih hi lailai. Na ngaihsutna khempeuh zong mawhna tawh a kidim vive. Na sep na bawl, na nek na dawn, tu laitakin zong eno, mawhna vive, na ngaihsut laitak zong hi kha thei lai. Mawhna kici in Pasian le mihing kal gamlapi in hong khel khin ahih manin tua mawhna pen a serious mahmah. Hih ci-in hong gen ning ei. Eno, mawhna saltanna nam thum kong ci ding a, mawhna panin a saltang i tanna zong a nam thum. Khatna, Eden mawhna. I pianpih, i suahpih ngekngek hi ei mawhna kici. I ut in i ut kei phial zongin, kei khawl ta ning ei cih zawh dihte hi lo. Tua pen explain man lo. Kem dan, tentan dan hial hi lo ahih manin, khawmpi ahih manin a detail in gen man lo suak hi ing. Tua khit ciang lungsim le ngaihsutna a mawhna mite in hong muhpih zawh loh. Eno, na nuntakna sungah mite in hong muhpih theih loh, na ngaihsutna bang zong mawhna vive hi lai. A man na, man lo zen in ci ei. Na ut kei phial zongun, a ut lote ngaihsutna mawhna hi pah lian lai in ci ei. Eno, lungsim le ngaihsutna zong mawhna vive. Tua khitteh gamtat le, eno, na gamtat zia limlim mawhna bekbek. Mite hong muhpih theih mawhna, na nek na dawn, na omdan khempeuh, na nuntakna khempeuh mawhna, mawhna, mawhna. Hih mawhna lian pen in Pasian maipha, ahih kei leh Pasian kiang hong tun zo lo ahih manin tua mawhna pen a serious mahmah thu ahi hi. Nang na serious kei zongin, mawhna kici pen Pasian mai-ah nak serious lua. Tua ahih manin hih mawhna pen koici lakkhiak ding na nuntakna sungah? Nang thahatna tawh nang lakhia zo kiuhkeuh lo, ken zong a lakhia zo dih lo. Khawl tai ngei na cih hang na suahpih hi ven, khawl cih om thei lo hi lailai hi. Tua ahih manin tua mawhna pen nang lakhia zo lo na hih manin ah, tua na mawhna khempeuh Pasian in a ta Jesu hanga hong maisak a hong lakkhiaksak zo ahih manin Topa minthang ta hen. Bangci dan lianin Pasian in i mawhnate Jesu tung panin hong lakkhiaksak hiam cih pen i kikup dih thu ahi. Hih Lai Siangtho pen kei pau, Zatpaite pau tawh, Tedim pau tawh hong gawmkhawm in i telsiam dingin ken kei version ah hong bawl lian kei. A nuai-ah a sana kong bawlte pen na et uh leh, eno, a nuai-ah a sana kong bawlte pen, Tedim Lai Siangtho in leitung ngeina nute pate sung panin suahna tawh hi lo hi. Khatvei kong gen ciang tua thu hoih takin na na ngaihkhiat. A thu i telsiamna dia i explain loh phamawh ahih manin neucik khat a hong khoih lian kei leh zong limtak hong na ngaihkhiatsak un, gupkhiatna thu na tel zawh nadingun. Gupkhiatna i cih lian pen leitung ngeina nu le pate sung panin suahna tawh kingah zo lo limlim. Tua i Lai Siangtho simna John chapter number 1 hong gen kik ta ni ngei leh, a cilin thu om a, tua thu in Pasian hi a, tua thu pen Pasian ahi hi. Bang a genna hi tam? A cilin thu a om a cih pen bang genin na um tam? Jesu gen ahi ve. Jesu pen a cil a, a na om khin. Ahi hang tua Jesu pen tua hong suakin tua hong ci ding, tua ci ding hi cih pen a cilin a thu ah a kigen lel hi. Kamsangte in zong tua danin Bethlehem ah hong suak ding a, tua ci ding hi ci-in a thu guakin kamsangte in a na gen thu hi. Ahih leh tua nen mah le. Kamsangte in Jesu pen gupkhiatna ding, mihingte in gupkhiatna i ngah zawh nading tua ci ding hi ci-a a gen laitakun Jew mite in, Judate in ah accept uh hi. Zong lawp uh hi. Messiah hong pai kinin kote ka natna uh panin hong suaktasak ngiat in ci-in a cil a, a thu ah a kigen lai-in nak lungdampih lua uh, accept uh, kipahpih uh. Messiah hong pai ta in, hong pai in ci den uh. A limlimin gen leng maw, Jesu Messiah pen a hong pai cilin nang le kei a ding bang hi kha vet nai lo hi. Judate a ding bekbek hi. A koici danin na cih leh no, Jesu leitung hong pai laitakin Gentile numei ahi a tanu khat, a cina khat Jesu kiangah va paipih in, ka tanu a cinatna hong damsak kik in, ci-a Jesu kiang et leh Jesu in bang gen hiam? Eno, ka tate i nek ding tua mohte laksakin uite kiangah ka pia ding hiam, ci ta zen hi. Ei pawl ui hong ci ta zen hi. Jesu in ui hong ci ta zen hi. Tua khit ciah a following sentence ah i ci-a gen hi ve. Kei pen Judah mi, Jews nam a mangte a ding bek a hong pai ka hi hi, ci lailai. Ei pawl a dingin ko lamah tu laitakin a kithang no chance hi mai. No chance. Jesu gupkhiatna i ngah zawh nading no chance hi mai. Amah Jew mite a ding bek a hong pai hi ven. Ahi hang, eno, Jew mite a dingin hong pai in, ahi hang tua Jews ten a accept loh uh ciangin, eno, a accept kei ve leh, amah a mite, a khua le a tuite a kiangah hong pai a, a khua le a tuite in a na thudon kei uh hi, ci takpi. Amah in bel a thu guak a a kigen lai in bel accept uh, lawp uh, Messiah hong pai in ci. Ahi hang a takpi mah physical a a kiang uah a hong pai leh na accept lo uh. Tua a accept loh uh ciangin mi khempeuh a dingin Pasian in kot hon honsak ta ahih manin Topa minthang ta hen. Eno, a mite kiangah hong pai in, a mite na accept loh ciang kuapeuh amah kipahpih a, a min a umte khempeuh tungah Pasian in tawntung nuntakna pia hi ci ahih manin Topa minthang ta hen. Hih cin ci ni ei. Jew mite na accept pah hileh tuni dong kingah kha lo lai zen ding hi, pawlkhat in. Tua ahih manin Jew mite na muh khak leh lungdam ei ci-in a khut len limlim lecin. Ngah bel ngah ding. Ahi hang i ngah kha tam cih bel kithei, kitel lo hi. Ahih leh eno, tua Lai Siangtho ah, ahih leh tua gupkhiatna pen koici ngah ding ka hiam na cih leh, a neu 12 ah, tua bang hi ta se leh, ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Amen. A neu 13 en leuleu a le, tua bel piandan ngeina sisan a piang hi lo. A nuai-ah leitung ngeina nu le pate sung pana suahna hi lo. Hih ci-in a siangin hong gen ning ei. Oi, limtak na ngaihkheksak o. Pawlpi hon khat a khoih khak ding om a ve hiah. Ka thugen a na ngai, a na za kha, online a za khaten, ko pawlpi upna tua dan hong gensak a cih leh, zong gen mai ngai Lai Siangtho ahih cianga. Ken ka upmawh ka gen hi lo. En aw, hih tengah. Tua bel piandan ngeina sisan a piang hi lo. Suahdan ngeina sisan tawh suahna hi lo. Gupkhiatna ngah nadinga mihingte i suah ngeina, i nu le i pa, i sisan mahmah a, i nu i pa Jew mi ahih hanga Pasian gupkhiatna a ngah hi lo a cihna hi ve. Amen. Pom limlim phot uh. Gupkhiatna na ngah nadingin na nu na pa Jew mi ahih hanga gupkhiatna ngah hi lo na hi hi. Tua khitteh a nihna, sa, en aw, i taksa pumpi deihna ah zong hi lo, pasal i deihna ah zong hi lo. Pasal ka cih ciangin ah, en aw, a gen nop circumcision. Jew mite pen pasal peuhmah in ni giat a cin uh teh, ngai o, ni giat a cin uh teh circumcision a bawl uh ve, pasal peuhmah a zunthak namong a kiteptan ahi. Tua pen Jew mi a ciapteh ngekngek uh. Ahi hang i Lai Siangtho in tua dan circumcision te in zong gupkhiatna hong pia lo. Tua dante bawlbawl lecin zong tua dante in gupkhiatna hong pia lo a, gupkhiatna i ngah zawhna pen Pasian in a ta i up dinga hong piak pen i lungsim tawngpi a takpi a i up leh tua in Pasian ta hong suaksak khin zo ta hi. Amen. Tua Jesu i up ding kisam, ahi hang aman bang hong sepsak hiam cihte i gensuk ding thu ahi. I cin en leuleu ni. Pawlkhatte in vantung gam tun zawh nadingin biakna a kihahkat leh kitung lel lo diam cih ngaihsut dan nei uh ve. Biakna vai-ah hahkat cih takah hahkat a diakdiakin en o. Ei Khristian tapidaw a kicite sang bangin Islam, Buddhist i cih khawng, ahih kei leh sakhua dangte, biakna dangte pen nak hahkat uh hi ven. A diakdiakin Muslim bang, Islam bang, en o, sa biakna vai-ah mi khat that lecin vantung gam direct, nungak virgin 10 in vantungah a na muak ding hi lailai. Zi mu zo lote din hoihsa ing kei bangin. Ei a zi mu zo pipite a din bel kisamsa kei mah ing. En o, ya, en o le. Biakna vai-ah hahkat peuh leng Pasian kiang tung ding hi cih upna na neih leh tua zong a man lo hi pah. Khawmpi pai khin ing cih maimai tan bek hi lo. Tua khit teh na hoih mahmah khat kisem peuh leh vantung gam kitung ding hi cih upna na neih leh tua zong man lo. En o, na hoih a sem nak tam hi ven. COVID-19 a hong om lai bang Lamka, kei bang zong Lamka om ka hih cianga, Kalate mihau nak tam hi ven Lamka, sai a gol a mahmah a neite Kalate hi zawsop uh hi ve. Tuate bang en o, amah bangin mi COVID hanga nek ding a nei lote an khawng a mawkna pia hi. A mawkna pia in na a nek ding uh tampi tak pia. Amau ngaihsutna pen na hoih mahmah khat kisem leh ni khat ni ciang vantung gam kitung ding hi cih upna hi. Na hoih sep hanga vantung gam tung ding leng ei sang Kalate nak tam in ci ei. Tua khit teh kimidik limlim peuh leh vantung gam kitung inteh cih na ngaihsut leh nang sang kei sang midik zaw mi nak tam hi ven. Tua khit teh en o, pawlpi sungah sia khat kihi henla, a makai khat kihi peuh leh vantung gam kitung na lo dia na cih leh, ngai o, sia honpi khat a tung lo ding Lai Siangtho na gen khat om va aw. Ka takpi hi ei. Matthai a lian 17na ki-at hi. 21 pan simsuk le uh cin. Tua thukhen ni ciangin Jesu mah hong pai-in, na minin nangmah min tektek tawh thute gen hi lo ka hiam, vantung gam hong lutsak in ci ding. Ahi hang Jesu in note kong thei kei hi ci ding ci ziau ve. Tua ahih manin en o, a siang mahmah, pawlpi a i kizat hang gupkhiatna ngah kei leng vantung gam tun zawh ding lo hi lailai uh. Kei bangin maw, sia khat hi ding. I pawlpi mite khempeuh in gupkhiatna ngah ding, ei a sia pen in ngah kei leng nak nat ding hi ven. Ei siapa zong ngah kei takpi ei, hong ci lailai ding un. Pusuak lecin zong kuan na thu la peuhmah ding lawmte. Na pawlpi mi ding ngah zo nawn lo ding ve cin. Tua khit ciangin kituiphum. En o, ei Zomite lakah a kisam ka sak diak, na piangthak na ci-a mi pawlkhat ka dot ciah, he, bang koici dan ka cih ciah, kituiphum ing ci ziau lel uh. En o, mi piangthak tui a kiphum lo vantung gam a om dinga ka tuat khat om vawh. Jesu singlamteh a khai laitakun a taklama pa kituiphum kei ve aw lawmte. Ka kiangah Paradis ah na om ding hi ci lel ding ve. Ka gen nop pen, kei zong Baptist ka hi a, no zong Baptist na hi a. I pianthak khit ciang bel i kituiphum lo, i kituiphum hamtang ding hi mah, Lai Siangtho in zong hong sinsak hi. Ahi hang Jesu pen na lungtang tawnga, na lungsima a acceptance a sanna om lo a, tui kiphum lel na hih leh Vantung gam tua in hong tun zo lo ka cihnopna hi. Camp khat ka neihna khat uah pasal nga piangthak thei loin ka kiangah hong paipai un, a lawmpa kiangah khat in, "Nang gen sin o, nang gen sin o." "Bang thu ahia?" ka cih leh khat pan, "Sia, piangthakna kitelna lian om loin kituiphum leng bang a ci tam?" ci hong dot leh ka lawmpan, "A kawt dih uh," ci. A kawt dih hi lel uh ei. Nisim a i kisil tawh kibang liang ei. Hello, gupkhiatna ngah ing, piangthak in ci kitel lianna om lo a kituiphum tan bel a kawt hi lel mai. Tua khit ciang certificate hong kipia dih, tua teng hi ziau. Tua ahih manin ah, eno, gupkhiatna i cih lian pen hih dan upna lian tawh na hih leh bel gupkhiatna a ngah zo lo na hih manin, hihte zong ka bawl dan lian taka hong pai thei leh tuate number khat khat a, khat khat a, a kia suksuk dia ka bawl hi-in tua hong lem lo ahih manin ah, i vanzatte no lamah pen, no lam cih dan leh a na style lua in, ko lam pen niam pian lai ka hih ciang uh a kitel zo lo hi, ci ziau mai ni no. En aw le, mihingte i thuman lampi hi ci-in a ngaihsut pen sihna lampi hi. En aw, mihingte in biakna kihahkat peuh leh vantung gam kitung dih hi cih zong, en aw, hiah a gen ve. Thuman lampi hi ci-in a ngaihsut uh hi ci. Thuman hi lo ci. Mihingte in na hoih khat kisem peuh leh vantung gam kitung dih hi ci-in a gen pen uh, en aw, a ngaihsutna pen ngaihsun khial uh hi. Tuate peuhmah in vantung gam hong tun zo lo a, a tawpna a sihna hi. Ahi hang vantung gam i tun zawhna omsun pen Jesu bekbek ahih manin tua Jesu in gupkhiatna koici dan hong bawlsak hiam cih tun hong gen ning ei. Tun amah zong Delhi ah om in, ka neu panin ah Khamtung ah ka kikholhpih ka lawm hoih mahmah khat hi-in, tu-in kumpi na sem, amah zong officer khat hi-in Delhi ah om. Delhi ah camp thum vei ka va zat khit nungin a thum veina tan ah zong amah zong campers ding hong pai. Piangthak thei vet lo. A tawptawp ah ka kiangah hih thu hong dong hi. Bang hangah mihingte na hoih bawlte sang lo hiam? Mi it takpi ahih leh a hong san dih hi. Tua pa pen maw, zong mi hoih hi ve, tua pa mi hoih ngiat. Bia a neu tung panin biakinn ah a nu zingsang tengah thungen ah a pai. Amah in zong zui thapai. Tua khit ciang Sunday school zong honor certificate la to den kum sim a, 90 above mu to. Tua khit teh khangno lakah khangno makai ah zong hong pang lai. Pawlpi sungah upa zong hong hi lai. Pawlpi a kici limlim tawh a neu tung panin tua tawh a khangto hi mai. Nak tel lua. Bang hang tua teng ka bawl hiam hong ci ve. Gupkhiatna ngah ut lua ka hih man ka neu tung pan tua dan a biakna a kici limlim ka hahkat hi. Hih zah a pang ka hih leh bang hang Pasian in gupkhiatna hong musak lo hiam? Hong hehpih takpi ahih leh amah adingah ma ka pan theihnate khempeuh hong accept dih hi. Ahi hang tuni dong gupkhiatna hong musak lo hi hong ci, kei kiang dong ken ka dawnna pen, nang i nasep khat na bawl khat hanga gupkhiatna ngah zo dih lecin Jesu singlamteh tungah sih kul lo dih hi. Nang pen vantung gam na lut zawh nadingin mihoih kisa pian na hih cianga, dik kisa pian na hih cianga, tua na hoihna na dikna tawh vantung gam a lut a Pasian in tua dan hong accept dia a um na hi ve. Nang hong ki-accept thei hileh Jesu si lo dih hi. Nang hoihna, nang siamna, nang pilna Pasian in a accept theih loh mana a ta Jesu hong si hi zaw hi ka cih leh, ei, ka tel khat om ei ci ve. Amen. Tua mah hi ei. Kei hoihna, kei pilna, kei siamna, nang hoihna, nang pilna hanga vantung gam a tung zo dih lecin peuhmah Jesu hong sih ngai lo lo liang dih. Ahi hang ei hoihna khempeuh in vantung gam hong tun zo lo. Sia Pum Khua Thang in a la phuah a kician mahmah khat om e maw? Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna copy in, amah vanga dik a simin ka om lel hi. Ngaihsun uh. Ken hoihna pilna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna copy in. Tua ei hoihna tawh, nang hoihna tawh vantung gam a tung zo kiuhkeuh lo na hi. Tua Jesu hoihna pen na koppih ciang Pasian ta a suak thei hi panpan na hi ka cih leh, aw, tua dan ahih leh bel Jesu hoihna ka koppih loh nading thu thei keng. Tua Jesu hang bek mahin Pasian ta suah zawh ahih leh Jesu ka um zo ta hi, hong ci liang ahih man Topa min ka phat hi. En o. Bang hang Pasian in a ta ding hong pom lo hiam i cih leh i Pasian pen siangtho lo ngiat hi ven. Pasian pen nak siangtho lo, siangtho cih pen zanin thumvei kong genpih, thumvei kong repeat pen bang hang a thumvei ki-at ahi tam? He's a perfect God. En o, Pasian pen perfect ahih manin siangtho, siangtho, siangtho hong ci liang ahih manin, en o, i Pasian pen perfect God. Ahih leh, en o, a ta na suah zawh nadinga Pasian in a requirement a hong ngiat pen, "Be ye holy as I am holy." Nak khauh hi ven. 80% tan na holy zawh uh leh kong accept ci lo. "Be ye holy as I am holy. Then I can accept you." Khauh ei. En o, Pasian in pen kei siangtho bang liana na siangtho zawh ciang ka ta dingin kong accept thei hi ci pan liang ei. Ahih leh amah bangzah siangtho, perfect. Perfect God in, en o, amah i bat lian ding. Ci ahih manin kuamah ta Pasian banga a siangtho a perfect zo ki-om zo lo ahih manin ki-fail hi mai. First requirement kicing zo lo. Hoihtakin hong ngaihsutsak o tua pen. Den ciang a tangthu khat tawh hong gen lian leng hong kician ding hi. Ka gen nopna ah, ka gen, ka bawl dan lian a pai thei lo ahih manin hong telsiam un. Ahih leh en o, nambat khatna hong gen kik lai ding. Pasian in a ta na suah zawh, a ta ka suah zawh nadinga a requirement a hong ngiat. Nambat khatna, amah bang liana perfect ding. Ahih leh cu ki-perfect zo lo ahih manin ki-fail hi mai. Sorry God. Number 2 na ah, en o le, mawhna a kici limlim na neih loh ding uh, na mawhna thaman khempeuh uh a vekpi a na piak kim ding uh ci ta zen hi. Mawhna nei lo cih thadah ah i suahpih hi lailai. Lai Siangtho in bang ci hiam i cih leh, en o, mite i hoihna pen zong puansia nin kiuai tawh kibang hi. Na hoihna penpen zong puansia kiuai. Hiai a puansia cih pen maw, Lai Siangtho gelh dangah belpuan khawng cin, belpuan pen tua zah in kiuai liang kei ve aw, na ci uh na. Bel khawng ci kei in kizang liau hi ei. Kitchen a om mun pian ahih ciangah tel lua kei cia kei. Ai, ka gen nop, en o, belpuan hi loin puansia nin. Tua ka gen dek bel pasalte sang numeite in tel zaw ve unteh aw. Khasima a hong pha khat om hi lo hiam ate? Khasima na nei uh e. Hoih taka David in mai kha ciangin ka zat kik ding cia a koih kikna om uh na. Wow. Amau mahmah in zong kih lailai uh ei. Khamtung lam bangah maw, khamtung lam bangah a siangtho zo lote in, mun khat peuh pai in ui non tuah lailai ka tai. A ui zong kih ngei ci lai uh ei. Ka gen nop ah na hoihna pen uh zong tua tawh kibang hi ci liang ei. I hoihna pen zong tua zah a Pasian muhna kih thadah huai ahih leh Pasian kiang i tun zawh nading thu om lo, is a perfect God. Tua ahih manin Pasian in a hong ngiat a requirement a gen nambat khatna ah amah bang a perfect ding, nambat nihna ah mawhna kici limlim nei lo ding, na neih khak leh zong na mawhna thaman a kim a na piak kul, kuamah a pia zo ding om lo. Pia dek lecin zong no na pa uh Satan, dawimangpa na pa uh hi hong ci lailai. Tua ciang Pasian kiang i tun zawh nading om loh laitakin, ngai o, Pasian in amah lampangin a qualified a ta Jesu nei ahih manin tua a ta Jesu hong pia, tua a ta Jesu mihing le Pasian kalah a hong din ciangin tua Jesu hangah mite in Pasian hehpihna kitang thei ahih manin Topa minthang ta hen. Khatvei i telsiam nadingin hih thu khat hong gen ning aw. Lamka veng tam peuhmah hi ven. Kanaan veng cih khawng om, Bethlehem zong om tam ei. Tua Middle East gama, Israel gama khuamin khempeuh kinei mai ve, Zion cih bang zong om. Nak tam hi ven. Zion khawng na muh nop uh leh tua lama galbuaina lam pai kul lo, Lamka hong pai lel vo, nak tam hi ven. Bethlehem la om, Zion la om, tua khit ciang Jordan la om, Kanaan la om, lailai ei, nak tam ei. Tua a om kha lo khat, Khuaminthang a kici khat om hi ven, i ei mite i tenna. Nupa nih zingsang, i lo, nizana hong pai un ka inn uah, sia, ka pu uh kum 90 bang hi ta. A bil a zakna hoih, a muhna zong hoih. A iang a kum tampi an tai ciang kem la pai zo lo, biakinn la pai khit zo lo ahih ciang, den ciang piangthak takpi hiam cih tel lo ka hih manun counseling hong bawlsak thei tam ci. Good. Zing ciang zingsang nai 7 in hong pai lian ning ei ci. Ahih leh zingsang nai 7 a ka va pai ciangah a innkuan dangte kuamah tho nai vet lo in, amah a pu tawh a pi pen na tho in, a pu pen a inn uah, a veranda na tu in, tui lum a na dawn in, a pi pen in puan khawng na pho. Pu, nang tawh a holim ding hong pai ka hi ve ka cih leh bang thu hiam hong ci in. Na innkuante in ka pu piangthak lo ahih khak leh bel ci a, tua vai-ah hong kuan ka hi ve ka cih leh, amau hih piangthak lo phawng inla amau hopih o. Kei bel nak pianthak lua ing ci. Aman zong a innkuante na vei lailai. Ahih leh, bangbang hi leh, na innkuante kem zong lut zo lai, biakinn zong pai zo lai, nang biakinn tan zong a pai zo lo na hih ciang, nang tawh kiholim leng hi lo maw ka cih leh, nang kua na hiam ci. Kei Evangelist Dam Khua Thang kihi hi ngei, ka min na za kha na ka cih leh, nak zak lua ing, TV ah zong na thugen tam veipi ka na ngaihkhak hi ci. Amah zong hong ki-open ta. Okay, good. Pu, na khat hong dong ning, thil khat hong dong ning. Thu khat ka hong dong ding a, nong dawn ding hi ci. Kum 90 bang hi ta na hih ciangin, na suah a pan tu kum 90 sungah ken gupkhiatna ngah ing, ka sih hang vantung gam pai lua zen ning ci-in na kitel mahmah lian ni a om na ka cih leh om mah ci. Nong gen thei dia ka cih leh hong gen ning ei ci. Hong gen pah lian, hih na pi tawh ka kiten ni lian uh a piangthak ka hi ve maw ci. Ka pi tawh na kiten uh a piangthak ci lawmlawm, no na nih uh a kem lut hi ka cih leh, tua dan hi lo, ken tua ni a ka tel khat om ci. A koici dan a hia le ka ci. Ka tangval lai-in ah, khangno ka hih lai-in ah, Pasian thugen khat in gupkhiatna thu hong gen in, kei tua laitak tel keng, a iang ka zi neih ni-in tel lian ing ci. A khua uh bel hong gen kei ning, ei mite khua khat mah hi in. Tua ah kum 7 bang kingai ci ta zen ei, a kiten mah uh. Nak sawn hi ven, na ngap un ah kum 7. Tua khangnote kum 7 khong kingai di, kideih di ngap lo hi. Kingai pah lian din, kikhen lel din, a dang ngai kik le ziau lel di cih dan pian ut mawk uh hi amau. Sawt daih vet lo. Kum 7 bang kingai. A pasal pen in kei kum 19 hi ta, ka lawmnu pen kum 16. Tua hi cianga ka nu le ka pa kiangah, nu e, pa e, tuate tanu ka zi dingin nong pisak uh kul di. Ko kingai ung, kum 7 kim bang ka cih leh ka nu le ka pa a mel uh zong et ngam di lo, a lu pei lian. Khatvei mahmah zong gen kik kei o, amau a siang lote a ve uh aw. Siang lo a kicite kau neite a cihna uh. Kau i theihna dawi a neite. Kau kici mahmah le. Amau pen siang lote kau neite a ve uh a. Ka mo din kau nei khat deih peuhmah keng ci pah. A nu le a pan ci lian. Zong a gen didan om lo i ciak ko la ki-it kingai veve ka i ciak ka lawmnu kiangah non zuih kul in ci ei. Ka nute hong kuan lo dih uh. Nong zuih kul hi ci. Kizuihpih ka lawmpa kiangah hong tonpih dek ei ka lawmpa ci, ka nute va hi lo ci. A nute in zong na za khin, inn sung a lut ciah a lawmnu'n zui phei, a nu le a pa hi tengah na ding lian uh. Ka nu le ka pa a liang uh a kawi in, nu pa aw, hih nu na deih un na deih kei phial zongun kei na tapa un deih ka hih manun na mo dih un hong sansak ta po un. Ka lawmnu kiangah lawm, hihte na nu na pa dih hi peuhmah lo, kei hangin nu pa aw ci-in tuni panin na nu na pa hi ta hi ci-in ka lawmnu kawi in, ka nu le ka pa zong kawi, kei a lai uh a om ka hih manin a kideih kei phial zongun tuni dong nupa hi veve ci. Amen. Ai-a, tua ka tel mahmah ci. Hih ka nu le ka pa hih tengah om, ka lawmnu hih tengah om, kei a lai a om pen pusuak lian leng bel hihte peuhmah bang a kilawh uh tam. a kisan lum phial uh zong a kipaisak kha dih. Ahi hang kei a lai-ah om ka hih manin a lai-ah dingpa hang innkuan i ngei lo dihte innkuan ahih bangun Pasian hih dan ka ngaihsun a, kei mawhna tawh a kidim Pasian a naih kiuhkeuh thei lo, amah in zong hong naih thei lo. Ka lai uah Jesu hong din ciah, tua Jesu hangah Pasian ta suak ka hi hi ci ei. Amen. Tua Jesu hi. Amen. Halleluiah. Hello, Jesu hang bek mah Pasian in a ta dingah hong pom ahi maw? Jesu na om lo hileh gupkhiatna i ngah zawh nading thu om lo. Eno, i pianthak khit zawh ah zong maw, ngai a cin kon cin hi, i pianthak khit ciang zong direct a Pasian kinaih thei lo lailai hi. En ve, i thungetna in a cian hi lo maw? A diakdiak a tua Tedim kampau a zangte bangin a thungetna ken man ka sak. I thunget ciah, i thunget a man dih lian ciah bang kici thunget hiam i cih leh, Jesu min tawh thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Direct a Pasian kinaih thei lo in Jesu min bek mah tawh a kinaih thei hi lailai ei. Amen. Tua Jesu hanga Pasian in a ta dinga hong accept ahih manin tua Jesu hang gupkhiatna a ngah ahih manin Topa minthang ta hen. Oh, tua Jesu a um takpi mah na hi hiam? Tangthu a kigelh khat a laibu zong ka nei a, Lai Siangtho sang ka kah lai-in South India, South India sang kah kha ngei mi bangzah hiam limlim, na khut hong lamto sin. Oh, bangzah hiam tak khat om ve aw maw? Ni na khesuk bale. Kei i sia Khai bangin zong a tel dia, i GS in zong a tel dinga, hih teng khawng kong pai zawhna maw, khatvei kong gen ding na ngai vo. Pasian in tua lai pek panin ka nuntakna ei i Zomipihte lakah hong zang khin hi ei. Ka sang uh ah South India ah ei Zomi 70 kim khawng sang naupang kah khawm ung. Lamka lam pan kei bek cih dih tua laitak bang. Zomi Christian Fellowship phuan in kei a president a kum 6 khawng tua tengah sem khin kei. Khatvei bang Kawlgam lamte peuhmah South India pan kipusuaksak dih a cih laitak un ken I card khawng a na bawlsak gawp. Inn lamah, Lamka lamah, makaite khawng thukhakin tua hang bittaka na om kha pawl om. Tua ah kum 7 sung Tedim pau bekbek, Tedim kam bekbek tawh Pasian thu na kigen ahih mana tuni dongah Pasian in hong zatsak hi ta zen hi. Lungdam hang ei, Topan hong na gelsak khat om hi. Ka ci nuam a, tua Lai Siangtho sang ka kah lai-a laibu neuno khat ka simkhak, a bu min zong ka tel zawh loh. Bang ahi tam aw ka cih leh, nung deuhin na laibu sim, a laibu ka neih loh hangin tua teng lian nei ing ci-in hong khak khat om in ka sim kik, ka lungsim hong khoih khat oi na ngai dua le. Gupkhiatna i tel zawh nadin maw? Mi thum, Mungpu, Ginpu, Lianpu a kici ei mi danin hong koih ning in, tua a man a lai atna bel Mangkangte min bekbek hi. Mungpu, Ginpu, Lianpu a kici amau teng gamvak uh, thau khat tah tawi uh. Thau khat tah tawi un. A hong pai uh leh gamsa khat Lianpu in mu ahih ciah lawmte kiangah, "Shh, shh, shh, shh. Sa khat mu ing ei, ken hong kap ning ei," ci. Thau tawh. Thak ciang kap leh, kap pai lian ahih cianga, "Tuak ngial ing ei, sa khat man ing ei lawmte," ci. Ai, a dai pai phia et uh leh, bawng a na hi dihdih. Hoih deuh a hong et uh leh, hausapa bawng hi lailai. Hausapa la gilo cih tak a gilo ahih ciah Lianpu in a lawmte kiangah, "Lawmte, no zong nong tel sitset uh. Gamsa ka sak hang hi, ka telkhial hi. No zong a telkhial uh teh, hausapa kong kiangah nong genpih uh kul dih hi." Hausapa kiangah va pai in, "Hausapu aw, hausapa aw, na bawng telkhial kha pak ka hih cianga, sa khat sa in ka kap leh kap lum mawk ing ei, hong maisak o," a cih leh hausapa in, "Hong en limlim phot leng ahi ve," ci. Va pai. A va et cianga, heh cih taka heh, a san pen hi lailai. A ci lak nading ka ci ahi ve. Ka bawng khempeuh lakah ka deih thawh pen hi lai ei. Khut khial maw khial lo cih thei keng. Nang man maw man lo cih thei keng. Maisak no le teng khat. A luang tuam nading puan tawh nong tuam ding niangtui. Nong khai lo uh phamawh ci ta. A Lianpu pen mi genthei khat ahih cianga, "Hausapa aw, hong maisak in, ka telkhial hi. Bawng sa peuhmah leng kap lo ding," a cih cianga, hausapa in, "Nang telkhial le telkhial lo kei buaina hi lo. Maisak no le teng khat, puan a nong tuam ding niangtui, tua teng hi ziau." A hausapu pai mai. A lawmten zong genpih uh, hausapu ka telkhial uh hi ei. Bawngsa lo takpi kei uh maisak o a cih ciang hausapu in na huh nop uh le huh le lo teng khat puan niangtui. Tua teng tawh pai lianpu kap gawp in zui. Inn a tun uh ciah hausapa pen a inn sungah lut ahih ciah a khan a sunglam panin ah i lok ziau ahih ciangah a sungah om a kot kiangah lianpu pen kap. A kah laitak hausanu hong pai in lianpu bang thu hiam? Na kah dihdih bang thu om a hia a cih leh a thu khempeuh hausanu kiangah hong gen ciah hausanu in lianpu lungkham vet kei o. Ken ka pau kiangah hong gensak zo ding ei. Na lungkham vet kei na tu hi diat o. Inn hong kil ta a zi in hausanu in a kong pen kha hausapa in hong hon ciah hausanu lut phei in lianpu tua teng a kap hi ven. Maisak lel ve a cih leh maisak ut mah ing. A eng a maisak ne ding teng khat puan tawh niangtui ka cih sai tua teng hong tawi lian leh maisak ding hi ngei. Lungkham vet kei hong tawi leh hi lel. Ang lianpu pen a khua mi genthei khat ahih ciah teng khat neih na ding thu om lo. Niangtui man ding zong a nei lo khat. Tua ahih ciangah hausanu in nak tel lua ahih ciangah hausapa kiangah lianpu in teng khat nei dia na gintang maw a cih ciah hausapa in gingta peuhmah kha nge ci lailai. A hausapa in zong gingta lo hi lai. Puan zong nei ken ci, niangtui man ding zong nei kei lua in ci ai. A cih leh hausanu in na cih leh ngaidam lel o, a nei lo ding nang zong na tel hi lo maw a cih leh ka tel phial zongin teng khat puan tawh niangtui hong tawi leh maisak ding ci leh heu leh. A tawptawp a hausanu in tulai naupangte gen dan leh idea khat hong nei. Wow. Lianpu in teng khat nei lo ding, a puan man ding zong nei lo ding, a niangtui man ding zong nei lo ding, ka pau in zong a tel sitset. Tua ahih manin idea khat zang ding. Ci a pau kiangah va pai leuleu, hausanu pen hausapa kiangah lawm. Lianpu maisak na dia teng khat puan tawh niangtui hong tawi ding, a man la tua teng nei peuhmah lo ding nang zong um lo. Tua ahih leh zing ciang sun nai 1 hi ven i kimaisak ni ding uh. Ei teng khat ka va pia mai dia. I teng khat la in lianpu va pia mai ni ngei. Lem na sa na. A cih leh hausapa in i bawng hong thahsak in a maisak ni ding, en teng khat pia lailai ding. A cih ciah hausanu in piang mai kul ei, a man nei lo hi ven, va pia mai ding ni nge a cih leh a tawp a hausapa in na cih leh va pia o. Hausanu zong teng khat hong tawi in numeite pen hai lo lua ahih ciah a pai kawm uh, puan zong hau lel ing ei, ka puan khat zong pia ning ei. A niangtui man ding 500 tawh hi lailai, a vek a kim hi ta. Lianpu pen a inn sungah a zing ciang kimaisak ding ci-in a sum la nei lo ahih ciah lunggim a om laitak a kong hong kikiu. Kong a va hon leh hausapi, hausanu kong a na dingin, oi, a cih pan leh hausanu in, lianpu, lungkham et kei, zing ciang hong tawi ding hi aw, teng khat hong pia ing ei, na puan ding, na niangtui man ding 500, bye bye. A zing ciang nai 1 hong hi ta. Hausapa innkuan inndongtate na tu, lianpu ate hong pai, hausapa hong dingin, lianpu in tua mun tua hun lianin ka bawng hong thahsak ahih manin a maisak nading teng khat, a luang a tuam nading puan, maisak nading niangtui ka cih, a vekpi in hong tawi thei na? Hong tawi thei le bel maisak hi ding, a cih pat ciah, lianpu ate hong ding un, ei, hausapu na gen a man hi ei. Na bawng that kha mah ung, a khut khial mah hi ung, ahi hang nong maisak nading hong tawi un na cih peuhmah lak khat teng khat kong tawi uh a, puan tawh niangtui kong khai uh hi, hong dawnsak in. Hausapu in niangtui hong dawnsak, khum ta zen ei. Hih thu peuhmah kuamah in gen kik kul lo. Nong tawi dih uh hi ka cih khempeuh lianpu in hong tawi kim ta ahih manin maisak hi ta hi. En dih aw. Lianpu in teng khat a neih loh dih hausapa in zong nak tel lua. Na hoihna a om loh dih Pasian in hong tel sitset sa. Nak tel lua hi, ahi hang na hoih dih uh hi, na perfect dih uh hi hong ci. Ahi hang i perfect loh dih a theihsa. Ahi hang aman a perfect, a ta Jesu nei a, tua a ta hong piak hang a Pasian in eite a perfect a hong pom ahih manin gupkhiatna hong ngahsak zo hi. Amen. Tua Jesu hang bekah gupkhiatna a ngah a kihih manin Jesu ka gumpa na hi cih kong tel hi. Nang hang Pasian mel a mu takpi ding ka hi hi. Jesu aw kong um hi cin, Jesu na nuntakna sungah na gumpa dingin na san nop leh tua in gupkhiatna ahi hi. Amen. Tua gupkhiatna hi khin hi. Tua ahih manin i telsiam nading i cih hong gen leng, counselling tuamtuam khawng i ci kipaipai hi ven, mi khat bangin i ci hong dong hi maw. Amah Zo, Tedim, Paite, Zo cih khawng i pau tuamtuam hi ven, Mumbai a camp ka va zat lai-in a ut khempeuh lut thei ci un. Tedim kam a zangte la lut uh, Zo a kam a zangte la lut uh, Paite a zangte la lut uh cih leh an ka dawh laitak, an ngak a ka tut laitak, tangval khat Zo pau a zang khat hong pai in, "Sia, thu nang gengen leh buai tektek ka ve," hong ci. "A, ken thu ka gen a, nang na buai tektek leh nang nong gen phot mai diai." A tua dan hi lo. Ahih leh na an hong lai la, tua sabuai tungah kei tawh kikum di ci. Sabuai tungah tu in. Ahih leh nang bang hiam na buaina ka cih leh, nang zong la Jesu um. Ahi hanga kihta vet lo. Vantung gam a pai dia ki-um tinten. Ken zong la Jesu um. Ahi hanga ken lau. Khat veivei ciang vantung gam ka tung takpi tam maw ka kicih hun om. I uppa kibang. Ahi hang ken lau, nang lau lo. Bang hiam ka buaina, hong ci didi. Wow, hoih ei ci nga ken. Eno, vanleng lem khat suai kai ve. Hih pen, hih takin hong eno, i telsiam na ding. Hih pen Delhi khuapi i hisak dinga Delhi. Ei pen Manipur a ki-om in Delhi pai dinga Imphal ah vanlenga va kitu in, kei a mai lamah, nang a nung lamah. Ahih leh a vanleng hong leng, hong leng, hong leng. Kei a mai lamah tupan lau vet lo, ihmu ziau lel. Nang a nung lamah tu pen in lau cih taka lau. Ahi hang a vanleng hong leng, hong leng. A tawpah i nih a Delhi kitung, a laupa zong tung, a lau lopa zong tung, bang hang? I tun mah loin i lenna kibang hi ven, i vanleng kibang hi ven. Tua hi ve, eno, khat veivei ciang Jesu um takpi i cih khit in zong bang a ci tam maw ciah i lau hun om ahi ve. Tua pen i pianthak loh man zong hi pah loin maw, mihing khat i hih man hi lel ei. Lau kiuhkeuh nei nawn lo na suah ciah bel a si khin hi ta ding ei. Eno, hih in nak lau lo hi ven. Beng leng zong lau vet lo hi ven. Lau i cih khawng i nuntakna a om lai mana lau hi ve. I telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Ahi hang tua ka thugen dek hong ngaihkhiatsak o. Lau kihtak khat i neih mana hell a kipai hi lo a, Jesu i up mana vantung gam a kipai hi zaw hi. Amen. Tua Jesu i up zawh ding thupi hi. Tua Jesu a um zo teng ding Topan thupha hong pia hen. Tua khit teh laibu a ka simkhak kei zong ka pianthak cil a hong telsiamsak mahmah khat lamdang ka sak ngiat hi. Mi khat in zong at ei a laibu ah, ahi hang amah at dan lian pen ken ka ngaihsutna ah ka tuat dan khat om. Israel-te pen Egypt ah pan a pusuah dek lian laitak un Pasian in bang ci hiam i cih leh, eno, hoihtakin hong en o, na telsa thu hi, ahi hang na tel beh duh khat om ding hi. Egypt a Israel-te a pusuah dek lian laitak un Pasian in tuuno na go ding uh a, tua tuuno sisan pen na kong tuak uh leh a tungah singlamteh dan lian deuh. Kong hih lampangah zong tat ding, a si hih lampangah zong, a tungah zong. Tua sisan a banna innte zan ciangin vantung mite hong kumsukin sisan a muh ciang lut loin hong pai pelin a sisan a om lohna inn a lutin tapa a upa pen that ding hi. Tua ci-in na pusuak ding uh hi. Tua pen Lai Siangtho ah a ki-at hi ve. Ai, tua laibu gelhpa in, tua laibu atpa in ama ngaihsutna hong behlapin kei hong telsiamsak. Ka ngaihsutna ah Israel-te pawlkhat in tuuno bel go in a si zong a konga tatin, ahi hang bang a ci tam maw ci-a ihmu lo lianga zan hak tampitak om dingin um ing ci. Uhuai sa mahmah kei, ei mite phadiak bang om kha leng a um lo pawl i ding ei. Tuuno sisan a kitat leh hong lut lo ding ci ei, a cih ciang, ahi zongin ci teitei pawl om ding ven. A um lah a pawl om ding ei. Tua dan liana Israel-te bangin zong tuuno sisan bel a kongah kitat mah e, ahi hang bang a ci tam maw ci, a u pen bang a si ding hi lailai e cianga, amah bang dawi kikei a na om dingin a naute khat in, u, hong lut peuhmah leh nang na sih kul ding, a ci lai lo, dai o. A u pen si ding hi mawk lian ahih cianga, a tawpna a u pen in, pa, den ciah a muh loh ding lau veng aw, khatvei va tat thuah lai sin aw, ci. Tat, tun bel lungnuam ta e. Tu no sisan om lo lut lo di. Ihmu dia kisa. Pa den cia a muh loh di lau veng aw, electric bulb khat va koih lai sin aw. A um zo lo honpi khat om din um ing ci. Ai ang, amau up zawh le up zawh lo a kinga lo a, Topa in up dia a koih pen mi in tua a kingak ciangin gupkhiatna a ngah zo hi zaw hi. Amen. Ngai o. Na upna, en o, na upna a hat mahmah, a khauh teutau hanga gupkhiatna a ngah na hi kei a, na upna na ngakna pa, object of faith. Tua pen kisam hi. Amen. I object of faith. En o, upna a nei khempeuh vantung gam a tung di hi leh Islam ten zong upna neih lo zen uh hi ven. Na ci uh na. Telsiam lo maw? A telsiam tengin na khut khat veng lamto sin dih ua. Tel mah uh teh, ei mi lawliang na i ciang ua. Ei mite bel i cih khit le na khut. A diakdiakin ko lam ka lama tuiphumte bang amen. Thu hong gen le cin zong amen hong ci khol lo lel di. Ka cih uh le bel amen lua hi ta cih dan pen. No lak bel nang nop lua in thu khawng i gen ciangah hong khoih, hong lawng a om leh khut khawng nong bia ci ei tha hong pia maw. Tua pen nang nop lua. Tha kingah. Ai nga tawpna kikhop i man ciangin khat khawng hong pai in sia tha ngah tak ci ai maw nong cih lel uh le bel nang nop lo ding. Tua sia pan tha ngah in amau ngah vel lo cih bang zong om thei leuleu ai ciangah tua bel ut kei lua ing. Hong thum ngeungau ing. Hi lai. Tua dan hi kei le ut ing. A sia pan tha ngah cih zong om thei takpi hi maw. A mite in ngah vel lo cih. Cih dan hi kawikawi. Tua kong gen dek thu ah, a kisam ka sak mahmah thu khat ahi. Object of faith a kici. En aw, upna a nei khempeuh vantung gam tung hi loin a up a man di kisam hi. Amen. En aw, upna a nei khempeuh vantung gam tung di leh Muslim ten zong up nei lo liang uh ei. Hindu ten zong up khat nang nei uh hi ven. Buddhist ten zong nak up lo zen uh ei, a iang a up uh man lo cih thu hi zaw ei. Tua ahih manin na upna hanga vantung gam a pai na hi kei a, na uppa Jesu hanga vantung gam a tung zo hi zaw hi ci ei. Amen. Na uppa Jesu ahi di kisam hi. Amen. Tua Jesu a um zo ngiat din Topan mimal kim thupha hong pia hen. Tua Jesu i up zaw di. A iang i cin hong gen lai leng. Jesu upna i cih pen Lai Siangtho in, en aw, upna bangzah a lian i neih kisam. Lai Siangtho in upna size khat a gen om ve aw, bang ai ta? An kamtang cia upna na neih le zong kicing khin. Nak neu hi. An kam a mu ngei lo na om uh na. En aw. Shillong a thu va gengen, Shillong khua cih le naupangten lo vat cih peuhmah khawng nak tel loh luai cianga naupang khat hong dingto in, sia aw, na thugenna lo vat cih khawng na gen pen bang na genna hiam ka ci. Cutting bamboo and tree ka ci le, aw, aw, aw. Nak tel lo liang. Tua lo a bawlte khawng he maw. Cutting bamboo and tree i cih ziau le nak tel lua cih dan. Na tel lo uh tam lo ta di no zong. En aw. Upna pen maw, bang cia an kamtang cia lel upna na neih le zong kicing khin. Hih mual kiangah tuipi ah na kilawn in ci le ci zong kilawn lel dih hi ci. Tua gen bang hang hiam i cih leh en aw, gupkhiatna ngah nadin maw, upna a gol mahmah neih kul loin na upna a neu mahmah zongin na uppa a let dih kisam hi zaw hi. Amen. I uppa Jesu kicing khin ahih manin nang upna a neu mahmah phial zongin na uppa kicing lo khin ahih manin tua in vantung gam hong tun zo lo zen hi. Amen. Tua Jesu mah a um zo tapai din Topan mimal kim thupha hong pia hen. Tua khitteh i tel di thu khat om ei. Lamka nai 10 tana khawl ka sawm ei aw, nai 12 tan hi ven mate. Tulai ni zo dek man dek mahmah ta sam. Kei bawl hi lo a, a timing pen i siate bawl hi lel ahih cianga kei nong mawhsak na di thu om peuhmah lo. No a dia bel a thu ngaih di hi lel. Lamka amah pen kum 14 mi hi in numei. Ka kem khat uh ah hong kihel in, kem zong man ta, ni thum sung sitset kem kinei in, Ni khat a li vei ta thu gen ngekngek ka ve. Khat vei thu gen nai 2 sung, nai 8 bang ni khat a ding teutau cih leh a camp zong man ta, campers te zong gupkhiatna ngah ta cin ka van teng kithawi in a ci a lian dek ka kithawi leh ka khan hong kikiu in. Ka vawn leh numei khat a kong a na ding na kap. Pa Thang, ko lam bel sia zong hong ci khol lo lel un, Pa Thang aw. I kisap dan hi ko, Pa Thang hong ci leh a sia ci dan a, ko bang a pom leuleu hi ziau. Pa Thang aw, kei nak buai lua ing ciah nai kei aw. Campers khempeuh in gupkhiatna ngah ta cia, i camp zong a man dih ta. Tua hangah a ciah dek kei ve ka ci leh, ciah nai kei aw Pa Thang, kei buai lua ci. Ai le khan sungah lut o ci. A pastor pa tawh, kei tawh, a camp a, a makai pa tawh ka thum ua, ka li ua amah tawh. Bang hiam na buaina ka ci leh, i ci hong dong dihdih maw. Pa Thang aw, na thugente a man mah hiam? Hong ci dihdih. Ka hehna haksuah hi ven. Ei i aw teng a bei khin a kiko lian, Pa Thang aw, na thugente a man mah hiam? Ci dihdih. Ai ang ka ngaihsutna i ci khat hong piang. I nu peuhmah a hai pian a i kei leh hih thu a za ngei lo hin um ing ci. Bang hang hih thu nong dong hiam? Nang hih thu na zak cil hiam? Nidang za ngei lo na hiam ka cih leh, ka zak cilna hi ci petmah. Nang koi ah om na hiam ka cih leh, ka pa galkap hin ka nu tawh a kineih uh a panin ah, Kalagam ah om in, ka nu'n zong zu dawn, ka pa'n zong dawn. Ko Lai Siangtho kici peuhmah zong nei lo. Ai le, a bangci dan a hih camp hong kihel thei na hiam ka cih leh, camp om dih hi cih ka nu neu, ka nu no in a theih ciangin ka omna pan hong pikhia in hih camp sungah hong khum hi ci. Aw, na zak pat nai le bel tua ci thei diam ah ve cin, hih Lai Siangtho pen Pasian kammal hi takpi ahih dan nakpi takah ka genpih ciah. Aw, hih pen Pasian kammal ahih le bel mi khempeuh in mawhna nei, mawhna thaman in sihna ci ahih manin hell ka pai loh phamawh a ve le maw Pa Thang hong ci, pai dih na ve ka cih leh ka lau cia kap. Kah cih takah kap, ken eng bawl lailai. Kap lecin zong pai dih, kap kei lecin zong pai dih. Kapsak liai dihdih phot. Hoih deuh a kapsak. A kah khit teh na ngai aw le ken hong gen kik ning ei. Tua hang ei ve gupkhiatna thu kong gen na telsiam na. Hell a pai dih lai, Pasian thangpaihna, Pasian hehna vive a thuak ding a pai. Hell sungah dawimangpa kiangah a pai dih na hih lai-in ah, Pasian in a hehpihna hangin a ta Jesu hong pia, tua camp sungah kong gen gupkhiatna thu singlamteh kong gente, tua nang, tua na mawhna pan na suahtak nadingah Pasian in a ta Jesu hong pia ka ve, tua Jesu na up takpi leh tua Jesu in hong gumkhia zo hi. Ka cih leh, Pa Thang, nang zong tua um takpi maw? Hong ci lailai. Ka um mah lo a, ci. Hi, ken tua um. Lai Siangtho in kuapeuh, mi khempeuh ka ta a um peuhmah in tawntung nuntakna nei ci ahih manin, Pasian gen, Pasian kammal ahih manin ken um ing ka cih leh, ahih leh Pa Thang, nang zong um na hih ciah, i pastor pan zong um ahih ciah, ken zong tuni panin hong um ning in. Ai ang um ci-in a tawpna tak ciah vantung gam kitung kei le bang a ci tam, ci teitei.